Noroboti rogoichana bwe rubwateraneti amakweli oyo koriye kirugo kyobo MCA korwase gode ya bombaba imeye bunge ya umachoge burabu omanyakanza na Thomas Okari maiga yogo saga no asenka yaye ekiramnyo kiwasenya gitari yo hasisi ni gwarali gwa gosiria obogima bwaje uno muri Keito Brian Saginisena agotomanya Obotuko bogokera rero ase ward ya bombaba burabu imeye bunge ya bumachoge burabu ase county ya Kisii nigo omoichano bwate amateyemo abo asomobe bwasaganite oyore korige kerogo kyobo MCA ase ward yugwetera ekyama kya Orange Democratic Movement ODM ase Rieta Thomas Okari ontweka oyu abange bamanyite buna esandona atigeretwe chingoma chintindike gima abo asaminyoge chigogwika ase nyagitari ya oasisa somo chobo songo korende osiro bogima bwaye emambi ya lero butuko bwa lero to bali pote dingumo e candidate yete ko chikura bomba bora bugod okoro kusandona Thomas Okari oboli chikura 2017 ando ngoboli etikiti round ye gatara la Mr. Sab tukaigo bera takiri butuko ne bibago bibago bya muitire no ari nyomba tukatumana akalenda nyagitari oasis breeding kanyara ya Kirigoro abanyagitari batangaso sirire angagize isano cyabona mugasho Sandono itiru enda iterun siasa igongo genda nomination Sandono kwete ole inse taraeniwa nchikoro beria abantu bari boje bora tingokora gende. As an aspirant, I feel my life is in danger. Korengana n'abakwani abange anene mono abana siasa baikera nasenya gitari eyo nigo bagikerega korekyo na gusaba ebyombe byonsi byobolende na bigobotuki gutuka aso bwango elikomanyo yo koletege korekyo elimo kirigwe gatambekero egetindi korengana nelichiko ene onyama onyo okobuli wasanda na chikura na gukwamwira enegento sane serikali yebwenete investigate nari totegete kobuli all the security agencies che sub county ya Bumachoge burabu baenda ko investigate yamanganaya igekogeranchira te yo muntu okurigi chikura e candidate ya strong and a candidate ya ODM ara itwe nyomba mwaye onye no muntu itere tupara kangana twarugete ngambi baba binde byarenge gweta lakini no muntu abantu bachirire mpaka nyombe saraire. And I wish to request the government of the day led by His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta to beef up security in this region. Aya onse nigo achire chinga kyama kya ODM kyaliganiro bochoryo bokebwe kyame kigose party nominations chitalikisana na ibere chomo tienyo yiga abo asabara yo basabire serikali ko babekera abarwaniriri bebirugo byonsi obolendi anene mono chinga kyechiga kya siasa Candidate gosira enga kyare prepared go chikora nomination ekitali gento kere kya rais sana una antwe abantu bakuliye chikura na ndaba gambi abandi turaba MCA abandi turaba members of parliament tuwaboire sana engakie toko genda chikura onye serikali tego twa security saine igobano na intura utoko bwatyo my brother Sandona uralire Buna Ndizi TV nigo twatomire engora ya bene go chiase amate ya Thomas eritarian Brian Sagini Isena.